Permanently if you let it. What the fuck is this clusterfuck of busters? Bunch of busted Douglases, motherfuckers is one-hit wonders. One swing in your crown, knock one out the park. One catch a jingle and now you think you fucking with me cause you sold like 300,000? Bitch, I can jump without my feet ever leaving the ground. Reach up, swing from a cloud with 3,000 people around. Evil and vile enough to leap in the crowd and heave a child in a sinkhole on Cinco de Mayo while I'm sprinkled in pico de gallo. I don't know much Spanish, I'm not bilingual, but I'll show you a Mexican standoff between just these two amigos, cause neither really wants to say what we're thinking out loud, but I sure as fuck think I know how to read body English, no doubt. Cause we're trying to kill each other, but lyrically, fuck is humility. What is a real MC? Royce, he came up in this shit, never spit that hustler shit, it wasn't a fit for me. Let them adjust till they just get the gist of me, just not giving a fucking plus with a history of muscular dystrophy. It wasn't a mystery why this middle finger was stuck in this upward position. So what? A ver, hoy toca salir a correr porque nos vamos a apuntar a la carrera del pueblo de Picassent contra el cáncer, que llevamos ya 2 años yendo, con este el tercero. Y como todos los años nos lo preparamos la semana de antes, así que este año vamos a ser un poquito más serios y nos hemos cogido un mes, que tampoco es ninguna locura, pero de una semana a 4, vamos, este año hay que volar, ¿o qué? Deberíamos volar, sí. Si no volamos ya nos dejamos esto del correr, ¿eh? Seguimos con la bici y a tomar por culo. Esto... Tenías que grabar aquí. Que estaba un poco... Que va. Lo bueno es que, como nos hemos enganchado los dos, aquí nos vamos liando el uno al otro. No hay excusa. Para salir a entrenar, porque ayer íbamos en manga corta y hoy en Valencia ya hace un frío de cojones. Y con lo bien que se estaba en casa, yo no tenía ganas de salir. No sé tú. Yo creo que... ¿No ves que sí? Sí. Al final te has liado. Porque estabas fuera de casa, si no, no sales. Ya. Bueno, va. Vamos a seguir dando la vuelta y mañana ya veremos si toca bici o carrera. You're playing right in the Lex Luthor's hand. It's such a ruthless plan. Might even lose the fan. But fuck it, Superman when it changed in a phone booth. But stand, I'm a brand new being, like Grand Pooba's band. Happy as Anderson Cooper having a tuba crammed in his pooper with lubricant. Wait, that's 2, I can't.